ku China akuluakulu aboma akabandalama amachita kuti akambuku. Ma civil servant ang'onoang'ono akachita corruption amachita kuti ntchentche. President Xi Jinping mu 2012 anakhazikitsa kampeni yothana ndi akambuku komanso ntchentche. Pofika tsiku la lero anthu oposa 2.3 million kuphatikiza akuluakulu ankhondo, nduna zaboma, ma civil servant akuluakulu anamangidwa komanso kuphedwa. Now kumalawi kuno nkhani za corruption tinayamba kuzimva tayakamuzo. Anthu osauka amaberedwa nkhuku ndi mazira. Matrilioni ndi mabiliyoni anasowa mu njira ya corruption. Fetereza anagwidwa ku butchery, 36 million liters ya mafuta. Asilikali athu anapita ku DRC kukamenya nkhondo, anawalipira mafuta 36 million liters. Chakwera ndi anzake anagulitsa mafuta onsewo ndi kudya ndalama. Posachedwa anakhazikitsa programu akuti government to government contract. Mabiliyoni a Malawi aswera komweko. Ndiye palena oma mitu amene akuti government to government contract inali yabwino. Koma posachedwa pompa kwatuluka nkhani kunena kuti $400,000 yasowa pogwiritsa ntchito government to government contract. Ndalama imeneyi mukayisungunula kumalawi kuno 800 million kwacha. Ku Capitol Hill kuli mkulu wina amachita kuti Justin Saidi, the secretary to the president and cabinet. APM anatenga boma anamukhulupirira ndi kupasa udindo umenewu. Mkulu ameneyu wakhala akunyosa nyasi boma limeneyi chifukwa Lazarus Chakwera anatiuza tisanavoti kunena kuti kunokuma anthu akuba mafuta koma iye akawina chisankho awachotsa. Mwatsoka akulu amene wasana wine kunabwera Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye Mutharika amenewa anasankha Justin Saidi kukhala secretary to the president and cabinet. Mkulu ameneyu akugwira ntchito yotamandika, wakhala akunyosa nyasi ku civil service. Koma akachotsa anthu amenewa makhoti akuwayikira kumbuyo, akumapita ndi kumayika ma injection manya kuti ayi Justin Saidi is wrong. Ndiye lero taonani kunokuma wakhala kukubedwa ndalama mabiliyoni ndi matrilioni. Chitsanzo ndi nkhani imene tamvadzana akunena kuti kampani ya ku Mozambique Moses Handling IMCP boma la Chakwera akhala kugwiritsa ntchito kubera ndalama za dziko lino. Mwachitsanzo pa 13 August 2025 amene amalamulira ndi Chakwera. Pa 13 August 2025 amene amalamulira ndi IMCP anapanga deal ndi kampani imene ya Moses Handling ndalama zokwana $60,000. Pa 12 September 2025 amene amalamulira ndi Chakwera anapanganso deal ndi kampani imene ndalama zokwana $236,000. Pa 9 December 2025 boma linapitiriza kupanga deal ndi kampani imweyi chifukwa kampani imeneyi mafuta government to government contract akafika amafikira ku Mozambique ku Beira. Amene masunga ndi amene wa Moses Handling ndiye boma limene akwalipira. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafuta awa niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata Malawi ntchito zawo zikhala zitatha.